Hi pfurile eka buku ya Isaiah 26 hi hlaya verse number 1 hi fika na yona eka verse number 4. Lava ku ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge siku rin'wana mi ta yimbelela risimu ra ku tsaka. Amen. Siku rin'wana mi ta yimbelela risimu ra ku tsaka. Tanihi mhani, tanihi kokwani, mi kolota ku yimbelela risimu ra ku tsaka siku rin'wanyana. Eka nkarhi lowu hi nge le ka wona, van'wani mi le ku yimbeleleni ka tinsimu ta maxangu, van'wani mi yimbelela tinsimu ta ti-problem, van'wana mi yimbelela tinsimu ta mintshikelelo, van'wana mi yimbelela tinsimu ta swiyimo leswi mi swi vonaka na leswi mi swi twaka. Vanhu vo tala va yimbelela tinsimu ta ku tikeriwa, mara siku rin'wana mi ta yimbelela risimu ra ku tsaka. Isaya hi un'wana loyi a nga profeta swinene hi ta ku ta ka Yesu Kreste. Ene hakunene Yesu Kreste a fika a nghena Yerusalema a khandziyi mbhongolo va yimbelela tinsimu ta ku tsaka. Yesu u bebuleriwe a Betlehema wa Yudiya ku yimbeleriwa tinsimu ta ku tsaka. Ku va na swa matimba leswi nga endleka. Jerusalema i ndhawu leyi a yi hlaseriwa ngopfu hi matiko ma le handle. Vo Nebukadnetsa a va huhwela kona. Va onhetela na swilo swa le kerekeni, swilo swa le tempeleni, va teka tigolidi, va teka silivhere, va teka tinhundzu ta le kerekeni, va teka na swichayachayani va ya va ya swi pfalela eBabilona. Kun'wanyana tempele yi hisiwa, swi wiseriwa hansi, tigeti ti wiseriwa hansi, Jerusalema yi sala yi nga ha languseki. Se yi hlangana na swilo leswo tala. Se swi vula ku a ku tikeriweni ka Jerusalema a yi tikeriwa, va boheka ku yimbelela tinsimu ta swirilo, va boheka ku yimbelela tinsimu ta ku twa ku vava. Mara siku rin'wanyana muprofeta Isaya wa profeta hi ku hlawuteriwa hi Xikwembu, a kombisa laha hi hlayeke kona ku edorobeni leri, etikweni leri, emutini lowu ku ta yimbeleriwa tinsimu ta ku tsaka siku rin'wanyana. Ku ta tsakiwa ku yimbeleriwa tinsimu letinene leto tsakisa. Hikuva wa ta nkarhi lowu Xikwembu xi nga ta cinca xiyimo ku yimbeleriwa tinsimu ta ku tsaka. Aleluya! Se a hi voneni la, hi leyi ya Xitsonga yi vulaka emutini lowu, hi leyi ni nga yi hlaya haleno yi kombisa hi city, hi doroba. Aleluya! Se swi vula ku akaya ka n'wina kumbe endyangwini wa n'wina, Xikwembu xi vona muti luwa wu ri doroba siku rin'wanyana. Xikwembu xi ta cinca ndyangu wa n'wina wu va doroba. Se xana mi to tekiwa ni ya Sandton kumbe a Johannesburg na hayi? Xikwembu xi ya teka Sandton yi vuya lahaya kaya. Xikwembu xi ya teka Johannesburg yi vuya lahaya kaya. Xikwembu xi ya teka Cape Town yi vuya lahaya kaya. Xikwembu xi ya teka doroba ri vuya akaya, hi ku emutini wa n'wina lava nga ta hundza hi xitarati, leswi va nga ta swi vona ka n'wina va ta swi fananisa na tiyindlu leti va nga ti vona dorobeni. Geti ya n'wina va ta yi fananisa na yin'wana leyi va nga yi vona Sandton. Xitopnosese xa n'wina va ta xi vona xi fana na lexi va nga xi vona dorobeni. Se Xikwembu lava va xi tshembaka xi teka doroba xi ri vuyisa emindyangwini ya vona. Mi vona ku ri dorobeni laha mutini wa n'wina siku rin'wanyana. Ni vona doroba, ni vona malayiti, ni vona swa kahle, ni vona swo saseka. Ku ta va doroba. Xikwembu xi ku, edorobeni leri ku ta tsakiwa siku rin'wanyana. Ni vulavula hi doroba, hi ndyangu wa n'wina, la mi sukaka kona, ku ta yimbeleriwa tinsimu ta ku tsaka siku rin'wanyana, hi ku Xikwembu xi na matimba ya ku horisa timbilu ta vamhani, xi horisa timbilu ta vamanana, xi mi nyika matimba lamantshwa. Jehovha a ku, edorobeni leri ku ta yimbeleriwa tinsimu ta ku tsaka. A ku nga tsakisi, a ku nga nandzihi, mara Jehovha se u vulavula hi doroba. A ku enkarhini wa kona tigeti ti ta va pfulekela. Ayayayaya, tigeti leti a ti gogiwile, leti a ti pfalekile, ti ta pfuleka. Tigeti ta leswinene ti ta pfuleka. Tigeti ta ku horisiwa ti ta pfuleka. Tigeti ta ku chaveleriwa ti ta pfuleka. Tigeti ta matimba ti ta pfuleka. Tigeti ta promotion ti ta pfuleka. Tigeti ta ku extenda yindlu ti ta pfuleka. Tigeti ta ku belela lwangu ti ta pfuleka. Tigeti ta ku vana va ya xikolweni ti ta pfuleka. Tigeti ta ku vatukulu va dyondzeka ti ta pfuleka. Tigeti ta leswinene ti ta pfuleka. Tigeti ta ntsako ti ta pfuleka. Tigeti ta mikateko ti ta pfuleka. Tigeti ta ku hanya malembe lamo tala ti ta pfuleka. Tigeti ta matimba ti ta pfuleka. Ni vona tigeti laha ndyangwini wa n'wina ti pfuleka. Ti pfulekela n'wina tanihi vatswari, ti pfulekela na vana va n'wina, ti pfulekela na vatukulu. Tigeti ti ta pfuleka. Tigeti leti nga pfaleka malembe ti ya ku pfulekeni. Tin'wani magaji ma kona a ma rhosile. Hi ri tigeti ti ta pfuleka. Ta pfuleka tigeti ta leswinene. Ni vona tigeti ti mi pfulekela. La a mi twa inge mi nge ngheni ma nghena. La a mi twa ingaku mi nge fiki ma fika. Why mfundhisi Mashava? Hey, tigeti se ti hi pfulekerile. Swi lungha loko mi langusa hala. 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 Mi vula yini mfundhisi Mashava? Hi ri tigeti ta le vuxeni ti ta mi pfulekela. Tigeti ta le n'walungwini ti ta mi pfulekela. Tigeti ta le vupeladyambu ti ta mi pfulekela. Tigeti ta le dzongeni ti ta mi pfulekela. Loko tigeti ti pfuleka, ma kateka la mi fambaka kona, mi kuma favor la mi fambaka kona, mi kuma makarios la mi fambaka kona, ma tsaka, ma kateka, ma tsakeriwa, swi mi fambela kahle. Mi ta yimbelela risimu ra ku tsaka siku rin'wanyana. Mi ta tsaka lahaya kaya. Van'wani mi ta huma mihloti, ku nga ri mihloti ya swiyimo, ku ri mihloti ya ku tsaka, mi ri karhi mi khensa loyi a nga le henhla-henhla, mi ri karhi mi khensa Yehovha. Halleluya! Lexi mi fanelaka ku xi endla i ku tshemba Xikwembu, mi tshemba Jehovha. Hi leswi yi vulaka swona laha hi nga hlaya kona, yi ku a hi tshembeni Jehovha, hi tshemba Xikwembu. A hi tshembeni Jehovha timalini, hi tshemba Xikwembu eka swiyimo hinkwaswo, hi tshemba Jehovha eka leswi hi hlanganaka na swona tanihi vamanana. Yimani mi ku tsetserere, mi tshemba Xikwembu. Xikwembu xa n'wina xa swi kota, xi ta lunghisa leswaku n'wina mi yimbelela risimu ra ku tsaka. A yimeni milenge ya hina hi sungula ku khongela kwalano hi nga kona. Semono yi ya mahlweni, xikhongelo i phati ya semono. Ni lava mi ya khongela mi ku, Xikwembu, wa nga vuyisa doroba endyangwini wa mina, wa nga vuyisa doroba leri ni nga ta yimbelela risimu ra ku tsaka siku rin'wanyana. Ni lava ku mutini wa mina ku va dorobeni, swa kahle swi va kona. A hi khongeleni hinkwerhu ka hina kwala hi nga kona. Vulani swin'wana mahlweni ka Xikwembu. Vulani swin'wana mahlweni ka Xikwembu. Mi ku na yimbelela risimu ra tsaku na mina. Ha yimbelela tinsimu ta tsaku la ndyangwini. Ha yimbelela tinsimu ta tsaku. Tinsimu ta maxangu ta yima. Tinsimu ta mitshikelelo ta yima. Se i nkarhi wa ku hi yimbelela tinsimu ta tsaku. A hi khongeleni Mnikini Full Gospel, hi khensa Xikwembu. Makariandaravasenderebese. Ha ku khensa Yehovha wa mavandla hi vito ra matimba ra Yesu. A nga kona la fanaka na wena. U Xikwembu namuntlha ne mundzuku ni laha ku nga heriki. Wena u hi tshembisaka ku yimbelela tinsimu ta ntsako. Wena u hi tshembisaka ku yimbelela tinsimu ta ku ku dzunisa. We thank you, Lord. Ha ku khensa Xikwembu xa hina. A nga kona la fanaka na wena. Makatarandarabase. Thank you, Jesus. Thank you, Almighty God. Makariandarabasekete. Thank you, Almighty God. Praise the Lord. A hi beleni Xikwembu xa hina mavoko hi ri karhi hi tshama hansi. Rito ra Xikwembu ri ku, in that day shall this song be sung in the land of Judah. We have strong city. Yi ri risimu ra kona leri hi nga ta ri yimbelela, hi ta ku hi na doroba ra matimba, se ni na muti lowu hanyeke, ni na muti lowu nga horisiwa, ni na muti wa matimba. Yi ri hi ta tlhela hi ku Xikwembu i muponisi wa hina. Xi hi ponisini hi COVID, xi hi ponisa ka swiyimo leswiya na leswiya, xa ha ta hi ponisa. Ni ri Jehovha loyi a nga mi ponisa wa ha ta mi ponisa, a ponisa na vana va n'wina. A nge se yima ku tirha, wa ha ta hi ponisa emavabyini, wa ha ta hi ponisa aka swiyimo, wa ha ta hi ponisa aka mitshikelelo, wa ha ta hi ponisa eka leswiya na leswiya, wa ha ta hi ponisa eka makungu ya lowo biha, wa ha to hi ponisa. Xikwembu i muponisi. Yi ri hi ta yimbelela risimu hi ku Xikwembu i muponisi wa hina, hi xona xi hi ponisaka. Emagondzweni xi ta hi ponisa, xa ha to hi ponisa. Lomu hi tirhelaka kona xa ha to hi ponisa. Loko hi tlele swa rhiyiwa swilo swin'wana swi celeriwa na le tigetini ta hina, mara hi tlula swi nga hi endli nchumu, xi hi ponisa. Van'wani mi nga va mi dyina tiphoyizeni mi nga swi tivi, ti nga mi endli nchumu. I Jehovha loyi a nga mi ponisa. Xikwembu lexi xa ponisa emilon'weni ya tinghala, hi xona xi nga ponisa Daniel ekheleni ra tinghala, na n'wina xa ha ta mi ponisa. Hi xona xi nga ponisa Shadrach na Mixaka na Abednego ekheleni ra ndzilo, na n'wina xa ha ta mi ponisa. Ni ri xa ha ta mi ponisa. Hi xona xi nga ponisa Paul na Silas loko va ri khotsweni. Hey, na n'wina xa ha ta mi ponisa. Hi xona xi nga ponisa Petro a ri khotsweni ra le xikarhi, mara tsumi yi humelela yi ku ni landzi. Loko a yi landzelela, tigeti ti pfuleka. Loko tsumi yi hundza na Petro a hundza, ni vona tsumi ya n'wina yi rhangile, tigeti ti pfuleka, ti pfulekela na n'wina. Aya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 . Tsumi yi ri, ntirho wa wena Petro i ku ni landza ntsena. Ayayaya. Kereke ya Hosi, ntirho wa n'wina i ku landza Yesu, tigeti ti ta mi pfulekela. Ntirho wa n'wina i ku landza Xikwembu, tigeti ti ta mi pfulekela. N'wina ntirho wa n'wina i ku landzelela leswi rito ri vulaka swona, tigeti ti ta mi pfulekela. I Xikwembu xa matimba, Xikwembu xa ku ponisa, Xikwembu xa ku swi kota, Xikwembu lexi nga ta ponisa na mina na n'wina, xi hi kotisa, xi hi nyika matimba ya ku ya emahlweni. Jehovha a ku ni tshembeni, hinkwaswo ta tshamiseka. I Xikwembu xa matimba. Mo ni heta hi ku vula leswi, kereke ya Hosi, loko se Xikwembu xi hundzule makaya ma hina ma va doroba, doroba ra yenga. Loko Xikwembu xi sungula ku mi humelerisa, xi sungula ku endla laha kaya ku hundzuka doroba, ku saseka, mi nga xi rivali. Ayayayayayaya. Doroba ra yenga. Adorobeni ku na hinkwaswo, and adorobeni ku na huwa, huwa ya tibele ta mimovha, huwa ya lavo xavisa xavisa swilo, tihuwa ta ku hambanahambana. Van'wani va va ka va chayisa tigreme adorobeni, naswona va va nga chayisi tinsimu ta gospel leti n'wina mi nga ti tolovela. Un'wana na un'wana u busy u ti lavela ti-customer hi le dorobeni. Adorobeni va ka hina loko ri xa, un'wana na un'wana u lava ku vona ku loko ri pela ni fanele ni va ni endli mali ya kahle. Se va ka hina loko Xikwembu xi hundzula kaya ra n'wina ri va doroba, mi nga yengiwi hi doroba. Xikwembu xa ha ri Xikwembu na loko ndyangu wa n'wina se ku ri dorobeni. Adorobeni ku na hinkwaswo, swo nyanganya swi kona hi le dorobeni. Swa matimba leswo koka mahlo swi kona hi le dorobeni. Adorobeni u vona vanhu vo hambanahambana, u vona tinghohe to hambanahambana hi le dorobeni. Mara mo ni ku eka n'wina mi ri dorobeni leri Xikwembu xi yaka ku mi endleleni ka rona, doroba ra kona ri ya endliwa kwalaha kaya. Mo ni ku eka n'wina tiphineni hi doroba leri, mara mi nga rivali Xikwembu, mi nga rivali Xikwembu, hikuva i kaya ra laha misaveni ri nga ta sasekisiwa. Mara ku na kaya rin'wana, hayayayaya, yi ri hey, la Jerusalem va ta yimbelela tinsimu ta ku dzunisa. Ni ri ku na Jerusalema yin'wana leyi nga akiwangiki hi mavoko ya vanhu, la ku nga aka Xikwembu hi xoxe. Hi ndlela yin'wana, ka ha ri na doroba rin'wana ra ku tlula doroba ra haleno misaveni. Se hi nga yengiwi hi doroba haleno emisaveni. Loko ku ri na swin'wana na swin'wana vanhu va rivala, va rivala na ku khongela, va rivala ku eta kerekeni, va rivala ku endla swa Xikwembu hi mhaka ya ku swi tshamisekile. Va fika lavo ngo lava ya kerekeni va ya rila vusiwana, lava ya kerekeni va ya rila problem, hi loko swa yena se swi tshamisekile. Vanhu vo tala lava kholaka ngopfu hi lava va nga xaniseka ngopfu. Sweswi hi ku se va humelerile ve le dorobeni, se va rivele ku va tshama va hundza hi kona laha va nga tikeriwa. Va rivele ku ri va ta vo goga kunene, va rivele ku xiyimo a xi nga ri kahle. Doroba ra yenga. Ku na van'wani sweswi va tirhelaka dorobeni, van'wani va rivele na mindyangu ya vona hala kaya, van'wani ma va tiva, van'wani i maxaka ma n'wina. Hayi, wa ha yengiwa hi doroba. Loko se ri n'wi hlata doroba, u ta vuya haleno kaya. Ene u ya vuya a ri hava na peni. Van'wani va kona va vuya hi loko a vona ku xiyimo a xa ha ri kahle, na malembe se ma tele, se i mukhalabye a nga ha voni na swa le kule, mara malembe lamo tala a ha yengiwa hi doroba. Doroba ra yenga. Mara ku navela ka Xikwembu i ku makaya ma hina ma hundzuka doroba. Mara ni tlhela ni mi khocha ku mi vona doroba ri nga mi rivalisa ku tirhela Xikwembu. I doroba. I yini? I doroba. Loko ku kuma ku swi kona leswi u swi lavaka, loko ku hi swin'wana na swin'wana swi kona, mali ya kona a kaya se yi vekiwa lahaya silingini. Vana vo byeriwa ku loko mi lava ku xava swin'wana mo nghenisa voko kwalani silingini mi pambula, yi tele kwalaya ndzeni ka silingi. Hi lero ku hundzuki dorobeni. A dorobeni a mali yi kona, se doroba ra yenga. Doroba ri endla yini? Hi sota loko mi lava ku pfuka mi ku mi ta kerekeni, mi kuma ku ku na mpfula laha handle, ku exi a ni lava ku ya kandziyela madaka, ivi mi nghena ndzeni ka yindlu ya n'wina ya le dorobeni. Na loko mi ri laha ndzeni ka yindlu mi twa inge mi le n'wetini, ku sasekile, ku sasekile. Mi pfulela pfulela mimoya ya ti-aircon, loko ku ri ku ku na xirhami mi pfulela nyana lowo kufumelela nyana, mi ti tshamela henhla ka sofa ra n'wina ra mukedari wa le Lebanon, leriya ro mi ri pressa ri tlhela ri mi navisa na milenge nyana, so mi swi twa mi le dorobeni. Mi rivala no mi le switandini aka mininginisi. Ni vula loko mi nghena ndlwini ya n'wina, ma rivala na ku mi le switandini, hi mhaka ya ku muti wa n'wina wu hundzuki doroba. Ene a hi n'wina mi nga wu endla, i Xikwembu xi nga wu endla ku ku va dorobeni. Se mi nga rivali. Khomani vuprofeta lebyi. Ndyangu wa n'wina wu le kusuhi na ku hundzuka doroba. Wu endliwa hi Xikwembu. Jehovha a ku a dorobeni leri ku ta yimbeleriwa tinsimu ta ku tsaka siku rin'wanyana. Va ku Xikwembu xi hi ponisile. Hi tshemba xona Xikwembu lexi nga le henhla-henhla. Hi vonile Xikwembu xi hi pfuna, xi hi humesa ne le ndzeni ka madzolonga, xi hi humesa ne le ndzeni ka mahlomulo. Siku rin'wana mi ta yimbelela risimu ra ku tsaka. Se swi tshamisekile. Xikwembu a xi mi pfuni, xi mi katekisa, xi mi endla hi tintswalo. A hi sukeni hi yima. Van'wana mi ri kusuhi na ku lan'wa, mi nga lan'wi. Ndyangu wa n'wina wu le kusuhi na ku hundzuka doroba. Van'wana mi ri lava na ku xavisa xitandi, mi suka mi ku a na ha tshami kona ndhawini leyi, na famba. Hayi, ndhawu liya se yi lava ku hundzuka doroba. Khoma ni vuprofeta byebyo. Xikwembu a xi mi pfuni, xi mi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Wa ta nkarhi laha loko vayeni va ta, Va ta rhanga va photosa bele leyi a getini leyi, hi ku ku ta va ku ri na nchumunyana wun'wana, a va nga byeleteriwi. E-e, vo to swi vona ku loko hi fikile a getini leyi, ingaku loko ho photosa la, va ta swi twa va ri le ndlwini, ku ku vuriwa n'wina. Ku hundzuki dorobeni. Amen. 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 Haleluya. Leswi hi swi makaka makaya, hi nga makeli ku solanga. E-e. Hambi ku ri 2 rooms, a yi vi na plan. Hambi ku ri 3, a yi vi na plan. Ku loko yi yima, ku ta hundzuka dorobeni. Ha, ya, ya, ya. Mi nga swi tekeli hansi. We start small and grow bigger. Hi sungula hi sweswo switsongo, hi ya hi ku hi ntlandlamuka, hi ya hi ku hi kula. Alleluia. Loko mi vona Giyani a yi nga endlisangi swona leswiya. Lava swi tivaka ve ri a ko va na xitolo xa Ben. Laha kun'wana a ko va nhova ntsena. Loko va ya ku xaveni va ku hi ya ku xaveni a xitolo xa Ben. Mara namuntlha ku hundzuki doroba. Namuntlha mi ri hi ya ku hi ya a Ben store. A ko va xitolo xa Ben. Mara namuntlha hi leriya doroba ri le ku ndlandlamukeni. Loko mi fika ingaku a ka ha ri kona laha. Vokokwani ma swi tiva, n'wina mi nga vona ndhawu liya khale, ma swi tiva ku a yi nga ri leswi yi nga xiswona sweswi. E-e. Se na ndyangu wa n'wina wu ta ndlandlamukisa xiswona. Wu tikomba ingaku a ku na nchumu sweswi, mara wu ya, wu ta ya ku hundzuka doroba. Johannesburg leswi yi nga xiswona yi nga ri xiswona. Yo cinca. Loko ku fika 2010 swi nyanya, mapatu ma cinca, ku developiwa, ku va na swilo swa xiyimo xa le henhla. Hayi, hi leswi na ndyangu wa n'wina wu nga ta endlisa swona. A wu yo tumbunuka wu ri doroba, mara mo ni ku eka n'wina, khomani hungu leri. Ku nga ri khale ku ta va dorobeni laya. Xikwembu a xi mi endli hi tintswalo, hi vito ra matimba ra Yesu. Wa ta nkarhi laha mi nga ta order swakudya mi ri ndlwini ya n'wina mi ri kaya. Mi order va swi vona ka tikhompyuta ta le mavhengeleni ku fridge ya n'wina yi xota leswi na leswi na leswi na leswi na leswi. Va ta va ta mi dilivhela kwalaha kaya, mi tshamini endlwini ya n'wina ya mukedari wa le Lebanon. Va fika va swi paketela va ku hayi se hi tini, mi ri kaya mi va transferela mali, mi tshami kaya ku hundzuki dorobeni. Va ri, vanhu va lani va chumayela, mi ready ku laha kaya ku hundzuka doroba. Un'wana n'wi vona u vo drata liya na laha timbuti ti nghenaka hi kona, ku, ah, ku ta va dorobeni kwala. Hey, hey, swi ta cinca man. Ni ri swi ta cinca man. Swi ta cinca. Sweswi na gate ku hava, mi nghena hi kun'wana na kun'wana. Mara ku ta ba nkarhi laha mi nga ta photosa remote, gate yi pfuleka ma ha ta hi le kule. Laha kaya se ku ri dorobeni. Khoma vuprofeta, khoma hlavutelo, u ta vona ku cinca. Mi ta yimbelela risimu ra ntsako siku rin'wana lahaya, se ku ri doroba. A hi khongeleni hi khensa Xikwembu. Khensani Xikwembu hi doroba leri nge le ku teni endyangwini wa n'wina. Ku navela ka mbilu ya n'wina ku ta humelela. Imagination yi na matimba. Hleketani swa kahle. Vonani ndhawu liya yi cincile. Vonani ndhawu liya yi sasekile. Oh, makariandaraba boshikataraba. Xikwembu a ku khensa, a nga kona la fanaka na wena. Wa hi tshembisa leswaku rin'wana ra masiku hi ta yimbelela tinsimu ta ku tsaka, tinsimu ta ku ku dzunisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste, tinsimu ta ku ku worshipa. U ri atikweni ra Juda swin'wana swi ta endleka. Juda swi vula ku gandzela. Xikwembu hi na ku tshemba na ku pfumela ku Hosi hi ta ku dzunisa, hi khensa masingita ya wena lawa u nga ta va u hi endlelile wona. Xikwembu wa nga hundzula na kereke ya hina yi hundzuka doroba hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. We thank you, Lord, in the wonderful name of Jesus. Hosi ya matimba, hi titwile ta doroba ra Davhida. Hosi ya matimba, a swi endleki. Hi titwile ta doroba leri Caleb a nge te na ri lava, ni nyikiwe rona hi Muxe na ha ri na 40 wa malembe, hambileswi ni nga na 85, na ha ri lava doroba ra Hebron. Xikwembu ha khongela hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Hosi ya matimba, ha khongela hi ngeteli masiku ma ku hanya, hi vona doroba leri u hi tshembiseke rona emindyangwini ya hina. Hi vito ra Yesu ha ku khensa, in Jesus name. Amen.